El regreso del barco. Nada, dijo eso. Nada. Lo volteé. No. Dale, ahora que tiene terremoto, vas a voltear el agua. ¡Tsunami! Lo vas a montar a la isla de los, boludo, dale. Bueno, ahí viene Betty. Chen, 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 chen. Ay, ¿por qué no nada? No, para, no, nada, déjalo que nada. Ahí va a nadar. Te están poniendo...